Und da sind wir schon wieder bei der Schienenbahn. Munition, das ist immer gut. So, und jetzt schauen wir mal in die Bahn rein. Und aktivieren die mal. Now leaving Environmental Reprocessing Center. Next stop, Site 2. Who are you? What are you doing? So, jetzt sehen wir mal ein bissel was von der Umgebung. Ja, wer ist denn das? I was waiting here on the train for my partner. He went to investigate what was going on, but he never came back. Remember, safety first. Now, I don't know where he is. Please do not exit the vehicle without wearing proper environmental protection. I don't know what the hell's going on, but I bet it has to do with those artifacts we were digging up at Site 2. In the event of an emergency stop, MARSEC will be dispatched immediately for your safety. I bet they're somehow connected with those things in the Delta complex. Now entering Site 2. Warning, airlock malfunction. Please contact engineering to facilitate repairs. Thank you, and have a nice day. Have a nice day. Den haben wir auf dem Mars nimmer. Oh oh. Oh, wer ist denn das? Sonst noch wer? Geh weg. So, war's das erst einmal? Rüstung, Medikit. Engineering, please report to Site 2 access ramp. Airlock malfunction detected. Was ist das? Fehlfunktion? Dann wollen wir mal lieber speichern. So, da ist nix. Auf jeden Fall sind da ein Haufen Fässer. Was? So, den gibt's nimmer. Engineering, please report to Site 2 access ramp. Airlock malfunction detected. Tja, Oide, da wirst keinen Techniker mehr finden. Weil ulle schun dud sant. Was is do los? So, jetzt schauen mer mal, dass mer do rauskommen. Die halten aber aa net viel aus. Zwoimol getroffen, dann fallen se schun um. Engineering, please report to Site 2 access ramp. Airlock malfunction detected. Was denn für ein Code? Woher weiß ich denn den Code? So, und wo gibt's den zum Finden, den Code? Dreistellig. Oh na. Engineering, please report to Site 2 access ramp. Airlock malfunction detected. Oder haben wir irgendwas übersehen? Irgendwas haben wir übersehen. Wahrscheinlich irgendein PDA. Da is er zu. Engineering, please report to Site 2 access ramp. Airlock malfunction detected. So, da sind wir gekommen. Oder? Genau. Ach, da liegt was. Aber da steht aa nix drin. Da geht nix. Und da liegt ja aa nix dazwischen, oder? Engineering, please report to Site 2 access ramp. Airlock malfunction detected. Das kapier ich jetzt gar net. Vielleicht do drunter. Na, do liegt bloß Munition. Aber mehr net. Tja, und jetzt? Engineering, please report to Site 2 access ramp. Airlock malfunction detected. Tja, wo krieg ich jetzt den Code her? Do liegt ja aa nix rum. Und do hammer ja aa nix mehr. Engineering, please report to Site 2 access ramp. Airlock malfunction detected. 142. Das kann vielleicht doch passen. So, aber wir brauchen ja den da. 826, passt das vielleicht? Ah, ganz gut. Airlock security override enabled. So, das Problem hammer gelöst. Jetzt müssen wir grad noch schauen, wie es weitergeht.